to kadokawe press media kote tumphan nilihin pen hempum mukrang pira sinja akang hon akajinso ahir jume pen ilitum MP election kahori lapen kacharbo ave pin pen parpon lasi pini kechengsi nili Prime Minister Narendra Modi lapen ilitum Assam along Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma lapen national long President JP Nada lapen ilitum state long President Bhobesh Kolita lapen Ladakh East Karbi Anglong West Karbi Anglong President lapen kadok abe BJP kaching hon atum phan an kecheng si nilihin pen alang litum phan sitame choro par pon piglo lapen elitu labangso a election hut Dr. Himanto Biswa Sharma Chief Minister of Assam alang li sidul bangke tight pick ang mong sitame alang li Ladakh nomination nang file 2 tarik ani arni penchenglo bokajan LAC areli long talang li apor nang chipidun lapen ga haragada long amri lapen rongkhang LAC long sitame alang li apor nang chipidun apot alang li phanta choro par piklo lapen ke Ladakh non labangso 6 Diphu ST Parliament Tria konsensi along jasemet pet nang cepat dugdun alang li minit si apor pusame alang li pahino ne pin pen nang arjab dum thip nang campaign kai kiamat sitame jakong horang nang pidun ilitu masiam Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum long dimahasau labangso asiam debolar golosa lapen tim karbiang long tim di mahasau aphan sitame nilihin pen kadogawe choro parpiglo lapen kadogawe nanglitum sitame media ahin pen pusame nanglitum ahok pet alam ke pali ahok pet a news ke pele nanglitum kadogawe la election esek ahot sitame nanglitum nang ke kowardo napot nanglitum aphan sitame nilihin pen mate BJP labangso atim ahim pen pusame anutin aphan press media abang thu tum phan setame nilitum ahin pen kurwang thu pilo lapen choro par piklo nanglitum alam kili ajoine ahok alam kili ajoine si pini tarik ingora trop ani vote ke jok ani bangke insam jin pen se par ponola si nanglitum press media phan setame choro par piklo la pengelitum la jirpi kado ko tum phananda district administration la pengelitum long da law and order DCSP la pen election commission atum phanseme choro parpik la anutu electionary staff sabta election abangke ning high considering ke high abang lage 100% ho lage high back la penge Ladakh vote ke poll ka dog beta nang litum theklong lo ilitum labangso 6 Diphu ST abang 75.61% la so tenglo polate 6,73,000 award abang poll ponlo labangso tenglo te BJP ke komnai puta 4,60,000 award abang longpon poposi nilitum assessment ke ampon bata hayiman tan dimahasau pen sitame ilitum mane 80,000 award abang longpon po lapen ke dimahasau bangge 73.30% se oda ke poll lo Depot Office Ladakh dimahasau bangke 80,000 award bang longpon la pangrum pet bang se 4,60,000 award bang longpon po pusi nilitum mane assessment bangke checklem pon pen laan aphai klang pon bat ta hai mane ke padam all Assam de 14 all Assam pen
all Assam bang nito bang AGP BJP alliance that check lok lo tan ni tum cricket home abang se hai ponji posi ni tum ininga che the pondo cricket home 30 Acha sir la nang li election ni sekta autonomous state go to 44 em tha si ke pinilo la si la so kha ngen nang si hide te first step ni pilo ken ni la 244 a alam bangke juta aprang IMP 3 Diphu SD parliamentary labangso constituency Pherangke be sitame parliament long labangso alama putha khola lo lasi labangso alama bang kon si ke liya jat ma ni li hided or taking deng that pen a fit local tang te ni li ka dok we hola dak lang dam po la so teng si parliament along se ta me ni ni je don po apen la autonomous state 244 a labangso alam bang ke rap jin pen ke pachun dia phansi ni li claim ponik Acha sir de question not now the Carbon Autonomous Council of the existing EM for Filita Agricultural Opinion and Tulo. Nasila support banke terms lang baju lang mati pumasri utkan buku. Kali lagi ili tumbang actually abang ke chua batai pusa ba aprang pusa me doktor John Torongpi afusida me la sondo la pena ko non la Pherangke be ahut pusa me la son apur ki mo ke do nili phana bangala party tumse aja sita me decision and